Reit, dyn ni'n egegu nesaf fel Isa, cysgyn at ni eto. Diolch yn fawr. Di'n paratoi pryd yn y NB sy'n y rei mwyaf nadoligaidd ham efo saws neu gles arno fo. Ie, dwi'n ymlaen sy'n pryd. Mae fe'n hyfryd. Ni'n neud e trwy'r flwyddyn cyfan nawr, achos mae'r plant yn mwynhau y sugarment. Felly, i ddechrau gyda, ni'n mynd i wneud bath bach ar gyfer yr ham. Felly socian yr ham yn y... Wel, dim i socian, ond fedrwch chi wneud e, ond i ferwi fe mewn ynddo fe. Mae rhain coginio fe yn y ffwrn, i fi'n dechrau fe mewn padell fel hyn, mewn dŵr gyda blaseiddiau gwahanol, a wedyn yn ychwanegu yr gles a wedyn yn defnyddio'r ffwrn. Ond os ych chi'n gyfarwydd yn neud yn y ffwrn o'r man cynta, ydych chi i gario ymlaen i wneud nawr. Rhaid ei sôn gles oren a mwstad sydd yn trawiadol. Ie, a fe sy'n weddol doniol yw, dwi ddim yn hoff iawn o marmalade, ond fe nes i eog tua bythefnos yn ôl gyda marmalade, a fi'n mynd i wneud yr ham heddi gyda marmalade. Dyna lle mae blas yr oren yn dod o. Reit, so i ddechrau gyda, dyna'n dŵr berwedig ni. Winwnsyn mewn yn y dŵr, byddwn ni ddim yn bwyta rhain, ond mae yn rhoi blas ychwanegol yn y stoc y dŵr sydd wedyn yn mynd i ddod i blas yn yr cig. A os ych chi yn cadw'r stoc wedyn yn y pen draw ar gyfer neu cawl, mae'n gawl nadoligaidd iawn, achos mae gyda chi'r space. Ie, os na chi, wrth gwrs, yn mynd i wneud cawl dros y Nadolig, achos mae cymaint arall gyda chi. Rhewwch y stoc, a wedyn diolch mas o fe, falle wythnos ar ôl ni. Achos y ffaith, fi'n defnyddio'r stoc, ond mae'n mor hallt. Odi. So, di'r rhain y pethau ychwanegol ma nawr yn mi helpu fe falle bod ddim mor... Wel, os ydw yn hallt, pwy mor hallt mae'n dibynnu ar yr ham ei hunan, a dych chi ddim wastad yn gwybod. Tastwch tymau bach o'r stoc, jyst myd yn bod yn gwneud ni. Os ydw yn hallt, ychwanegwch fwy o ddŵr, a falle rhewi fe mewn doi gwahanol tybfach a doi batch. So mae star yn is fyna, eitha licorice, os wyntyd i hwnna, os nag ych chi'n licio licorice, falle pido dod i fe. Fe nes i ferwi ham nithwr, a dy tŷ cyfan yn gwynto o star yn is. Neis os ych chi'n hoff ohono fe. Mae'n gwynt Nadolig, mae'n rhaid i ddweud. Mae hwnna'n disgwyl yn hyfryd, yn barod yn diwedd. A mewn i hwnna wedyn, mae'r cig yn mynd, a wedyn mwy o ddŵr, nes bod e'n gorchuddio'r top ar y badell i gadw'r stem i gyd mewn, dod â fe i ferwi a troi a lawr. Mae eisiau tua hanner awr i bob 500 gram. Felly mae dy fi dan fan hyn, dwi wedi coginio'n barod, dyna sy'n pislo ble mae'r cig yma. Ble mae fe fyny. Faint o drwm ydi darn o dditi? Mae hwnna'n 2 kilo, felly 2 awr yn y pan. So symudwn ni hwnna mas o'r ffordd nawr, ni'n mynd i gael mynd mlaen i wneud y gles. Dod ni padell arall fyna, a i wneud y gles, sugar brown, a fe nes i yr ham o 2-3 mlynedd yn ôl, siwr o fod, a defnyddus i fel a sugar demerara. Mae hwn ar y seid na fi'n credu sy'n y llyfr, mae hwn yn amrywiaeth, does dim rhaid cadw at gwmws yr un peth pob tro. Bach o marmalade fyna, a wedyn i roi bach o gic iddo fe, bach o fwstad, a dwi'n defnyddio yr whole grain fyna. So, troiad bach i hwnna, mwyn i hwnna i gyd i doddi. A tra bod ni'n neud hwnna... Ie, os y ti moyn cadw... Wrth bod e... A eistedd o'n mwynhau chi, Dyma'r ham, a beth ni'n am wneud nawr, os ych sgwlwch chi fan hyn, mae ydych chi'r cig, y braster a wedyn y crôn. Felly, ni jyst yn moyn tynnu yr crôn i ffwrdd a gadael peth o'r braster, ond falle dim gormod, mae'n dibynnu ar yr ham. Na, mae gallu bod trwch o lew ar y braster. Ie, chi moyn peth, ond dim gormod. Felly, tynnu hwnna i ffwrdd, a hwnna yn mynd i'r bin, os oes ci lwcus gyda chi. Mae'n llawn i'r ci. Mae'n Nadolig yn mynd. Anrheg Nadolig i'r ci. A wedyn, gosod siaper, dwi'n defnyddio cilled fan hyn i dorri trwy'r braster mewn un cyfeiriad, a wedyn yn y cyfeiriad arall i wneud diamantiau bach fel yna. Yn y gorffennol, dwi wedi dod i'r cloves bach yma. Do i fewn i'r crôn. Le mae e yn croesi. Ond tro ma heddi, nes i bach o brywiaeth, bach o sbri yn y gegin, dod i fe yng nghanol pob diamond fel yna. A cadw i fynd tan bod chi wedi gorchuddio'r cyfan. Mae'r saws yna, sy'n gwneud ddysydyn ydi, ro bach o res. Odi, mae'r siwgr yn toddi'n weddol gyflym. Mae'r marmalade yn rhoi fwy o felystra, dim bod eisiau fe gyda'r holl siwgr, ond hefyd mae e'n rhoi bach o sglein iddo fe a blas yr oren. Wych, a wyt ti'n barod ydyn ni gael yr gles? Ie, bron y bod. So gallech chi fynd, mae hwn yn cymryd amser, hwnna'n i ddim i ochren e gyd. A siwrne mae hwnna wedi dechrau toddi fel yna a wedi dechrau berwi. Chi'n gorchuddio, dydwch hanner e dros yr cig, just hanner. Ti'n gwybod llio felys, ben a fo? A trial dod i fe hefyd ar y darn, fi'n licio fe'n gorchuddio'r cyfan, os yna'n rhoi'r blas ym mhobman wedyn. Dod i fe yn y ffwrn am ryw 10 munud,
Ar ôl 10 munud bach arall, mwy o'r topping, O, ti'n adeiladu. Ie, am ryw hanner awr. So fi eisiau agor y ffwrn, lle 3 neu 4 gwaith i ddod i'r gles i gyd ymlaen. Felly, pa res? Tua 200, fel bod e'n real cael tipyn o res. Pob hyn a hyn, mynd na llwy a jyst dod i'r cyfan nôl dros y Fwydo'r ham yn gyson. Ie, yn gwmws. Gret, wel ti'n gwybod beth, ti'n mynd i wneud rhywbeth i fynd gyda'r ham yn yr rhan ola. Dwi'n mynd i flasu'r cyfan gyda'i gilydd wedyn. Ond fel mae'r ham yn edrych ar y diwedd. Fel mae'n edrych ar y diwedd. Tynnu fe mas o'r pan yn syth, cyn bod yr holl un yn dechrau sticio, a dod i fe yn barod ar plat yn barod i weini. Pwysig gadael ham o'r ffwys? Wel, gellwn popeth i orffwys tamed bach, ond hefyd, rhaid cofio, mae'r siwgr a'r gles yn dwy. Ti'n gwybod, mae hwnna'n edrych mor drawiadol nawr, jyst rhywbeth mor syml nes ti'n neud, ynddo fe? Odi. Hyfryd.